Dulu dengan satu, satu, satu. Niki mapupul ring nista manggala di arep Bale Gong, pacang katatabin pabersihan mungguing. Wau. Rajan aja, Rajan. Rajan. Rajan aja. Video. Ring prahu pasaksi Durmangala prayascita kalamijian sami sayati. Mangku istri, mangku lanang, lamun wis degdeg, saya ring arep. Terus, sida pekak, matikan saya. Semeton sebaya istri, mangku istri. Nggih, durus mangku margiang ring sang sané nyenuk sami. Sampun sami mriki sané nyenuk? Lanang-lanang sampun? Aduh, mano aku bisa menang pati. Hormat. Semut, mobil semut. Mangkuné berat. Nah, oke. Timpal, ya. Timpal lu, timpal. Lagi, lagi. Wih. Ané mabaju kuning. Uli Talin BH Kepdaun mabaju kuning. Wah, boleh kejar-kejar gol. Ini, aduh, seken. Ini saya seken. Sing main-main. Hei, kenyang nggak, Gek? Kenyang, Gek? Nah. Tadi kita harus bahagia. Ini ada céléng apa, Gek? Céléng, nih. Wah, ini kok kompi bongkar. Ini lagi, wah, bongkar. Ibu kesuwen ini énggal ya sana kéné ini. Sudah kéné titiang mriki nang ayah, ayah adin titiang. Kéwan aja banget bae. Wiréh jani di jagaté, tiang kudus dening Hyang Betara. Ané ngajegang jagat Bali lah, makanya titiang teka mai ke jagat Lumbung. Mriksa, kemargin ada madan penyelupan sekali dan apa kéné kéto. Jadi wali. Nyenuk to. Ini liwat tidak ya? Ya, oh, liwat ya, oh. Oh, nah, ngomong tekan gitu kan. Nyangkrok. Wah, masih. Daging juga lumayan manis. Baru lu sih masih dulu. Batal. Buat dengan. Wih. Ah, ini kawan ya. Terima kasih, Mas. Pernah dengar. Pasangan aja. Sampai truk. Mererot, mererot. Ya, mererot. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop. mana maju. Yuk, gas. Siang kayak gitu. Siang yuk. Ayo. Tepuk tangan, tepuk tangan sareng sami. Sudah, sudah. Lurus, dengan negara, dengan negara dulu. Tepuk tangan, tepuk tangan sareng sami. Kuning masuk, kuning masuk di bis komandan. Nah, terima kasih, tepuk tangan sareng sami, Surya. Nah, tepuk tangan malih pisan, Bapak Ketua. Langsung masuk, selem niki masuk ke nomor pertama. Sanggra mangkin malih pisan, upacara swastiastu. Cawis, cawis, niki cawis. Ya, sudah, sudah, tepuk tangan sareng sami. Masuk mangkin selem. Sané selem sisi kalér dumun, sané kalér menang. Sané lanang-lanang, ten makenyem suryain. Semeton. Banten geser tuh lurus. Sampun muktiang wangi jero manus. Asep sampun amangan, Mangku. Terus, Pak Deki, wénten dukuh cabut dumun sami. Mastu nama sidya. Pasang tabih semerbuk gananing rum sumirik maring tutuking akna ratnanku. Sembahing ulun Sri Jong Hyang Hyang ning Pancaka Tirta. Ajenek maring cala parwata giri. Tatan kening pangila-ila asung sih anugraha. Ing ulun angucaraken panyenuk Déwa Lingga Kertih. Katon geng aluhur sweta warnania. Matemahan mega awun-awun. Angemit kang prawateking kamandalu maring purwa buana, amuncrat kamandalu. Tuniba maring lemah tulis. Matemahan kegiat ana katon dutaning Hyang limang diri lanang wadon prabawani. Ih, ta kita prasanakira. Sinaputan sarwa pirak busananta. Saking endi sapasira wau data? Uduh déwa, déwa makejang, déwa mawastra putih, limang diri kuéh déwa rauh mriki, kayang gigi déwa masih mawarna putih. Saking napi rauh i déwané ri tepengan sané mangkin? Singgih, Ratu Sang Wiku Yajamana, panganjali rihin alaran bakti. Om Swastiastu. Manira dateng saking Purwadesa, saking Gunung Indra. Maka dutaning sira prasanakira dateng ing kéné. Yén samangkana panyawis i déwa, i déwa saja mula ané madan dueg. Mawibawa munyin i déwa. Nah, nah malih manira matakén kapining i déwa. Saking napi rauh i déwané buka jani? Maka prasanak wit Hyang ning Iswara Déwa kalawaning Betari Uma Déwi. Paranta kita data. Risampun i déwa rauh kautus olih linggih Hyang Betara Iswara kapining Hyang Betari Uma. Nak ngudiang déwa rauh ri tepengan sané mangkin? Manira dateng anyaksinin karya agung ngusaba désa lan ngusaba nini iriki ring Désa Lumbung Gedé. Apa babuatan ta dateng maring karyaning hulu? Yén kéné carané déwa nyawis ten misi ngejer-ngejer gigis, napi buat I Déwa rauh mriki? Manira dateng mabuat saruaning merta lan jatuning selaka. Muah reruntutannya pala bungkah lan pala gantung. Mangda wénten anggén mayadnya, mangda amerta masari. Muat I Déwa nasi putih? Muat nika. Muat I Déwa jaja? Muat nika. Kantong I Déwa sampun muat jinah? Durung. Tepuk tangan dumun serasana. Mangkin manira tetanya lawan sira prasanak kira. Kadiang punapa katon karyaning ulun? Uduh déwa, déwa sayang, I Déwa makejang, I Déwa masarwa putih. Malih mangkin manira mataken kapining anggan I Déwa risampun mabebuatan, napi panggih kasujatian karya ngusaba désa ngusaba nini ring lumbung gedé puniki? Lah cawis. Paripurna dirgahayu, luih bagia, utamaning utama kang yasa kerti, sampurna ikang pinuja, labda karya, sidaning don, santi pusti wasat karma. Mapahala kaayu ngemolihang rahayu. Widagda wikan pradnyan I Déwa nyawis patiken pitaken manira. Lah kenak mangke angga manggala panitia ngaturang paramaning suksma ring iringan Sang Hyang Iswara. Jero bendésa panitia mangke durus nganggé mik matangi ngaturang suksma. Inggih, tiang wantah prasida ngaturang suksmaning manah. Suksmaning Ida saking utusan Ida Betara Iswara saking Purwa sampun prasida muat jejatu karya anggén titiang makarya gumentos sida rahayu rahajeng naler nyanggra minakadi karya agung ngenteg linggih ngusaba désa ngusaba nini. Tur maning labda karya sidaning don pada pakedék pagenyem. Suksma sangkaning manah lan idep titiang pinaka angganing parwantaka karya. Inggih, suksma. Tepuk tangan sareng sami sampun kapiragi niki. Astuting ulun maring Hyang Niang Upeti ning Buana, matemahan kenjong kang pertiwi. Gerbyak masliweran gelar lindu ikang Buana. Tulia rinubuhan ikang Gunung Agung. Kagiat katon angabar-ngabar rakta warna busitanta. Saking endi pasira dateng? Uduh déwa, déwa rauh saking pasisi kelod, makejang wastran I Déwa mawarna barak, kayang rambut I Déwa masih masemir barak. Saking napi kasujatian I Déwa rauh mriki? Manira saking dateng saking Gunung Gandamana. Kairing antuk semeton sareng sami. Inggih, sapunika. Maka dutaning sira prasanak nira dateng ing kene. I Déwa nyawis bas gegeson bas becak saking Gunung Gandamandana né patut. Nah, maka dutaning sira I Déwa rauh mriki sira ngutus lah cawisakena. Manira dateng saking utusan Ida Betara Brahma lan Déwi Saraswati. Paralata kita dateng. Menawi Déwa durung ngunggahang toya, misi macet-macet gigis panyawis I Déwané. Nak ngudiang mangkin rauh I Déwa ri tepengan sané mangkin? Manira dateng anyaksinin karya agung. Ngusaba désa lan ngusaba dini, iriki ring Désa Sukaman. Apa babuatan dateng maring karyaning ulun? Dados I Déwa bin keras bin gigis ngomong. Minab ten si I Déwa menék tuun. Nah, mangkin malih manira mapitaken kapining I Déwa. Napi buat I Déwa rauh mriki lah tegar-tegar cawis pitaken manirané. Manira dateng mabuat sarwaning urip lan jantuning tembaga, minakadi pangeres basa, luire cekuh, tabia, bawang, kesuna, lan sane tios-tiosan. I Déwa ngwacen catetan pangeras basa niki mengembangkan bahasa sendiri. Sampunang wacen niku. Muat I Déwa guling. Muat, muat tiang dadua, kalih, kalih tiang. Malih dadua, malih kalih. Nah, I Déwa yen mabasa basita alus, durus alusang panyawis I Déwané pitaken manira. Mangkin manira atetanya lawan sira prasanak kira. Kadiang punapa katon karyaning ulun? Nah, nah, Déwa, Déwa makejang ané mawarna barak, diapin potongan Déwa berak sik, mokoh sik. Mangkin manira mapitaken malih, napi kasujatian panggih I Déwa yadnya ngusaba désa ngusaba nini né puniki? Paripurna dirgahayu, luih bagia utamaning utama karya kang yasa kerti, sampurna ikang pinuja. Labda karya sidaning don, santi pasti pusti wa satkarma, ainggih sapunika. Santi pusti. Ten santi pasti. Tiang pun makta kaca niki. Majeng ring manggala prajuru, durus mangkin cawis ngaturang suksma ring undakan Hyang Betara Brahma. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih suksma atur titiang, titiang dados prajuru manggala adat iriki ngaturang suksmaning manah ring utusan Sang Hyang Betara Brahma sareng Sang Hyang Dewi Saraswati. Sampun prasida rauh riki ring yadnyan titiang ring Désa Adat Lumbung Gedé, santukan titiang sampun nyangun karya ngusaba désa ngusaba nini. Wraspati kalpa iriki ring Kahyangan Puseh Désa lan Batu. Titiang aturang suksmaning manah, sampun prasida rauh, sampun mabuat napi runtutan anggén titiang jejati. Tepuk tangan sareng sami sampun kapiragi. Matunggangan naga taksaka, geger Sang Hyang Mustika kabeh. Maprabawa ketug linuh keder panter, kilap muang tatit sahasa. Makabriang magenjongan teja maling, teja mendag, teja ngadeg, teja guling, teja seliwah. Kagiat katon ring kulon, maprabawa kadingin mas tutur. Pita warna dahta warnanta. Saking endi pasira dateng? Uduh déwa, déwa sareng pepitu, rauh saking pasisi kauh, makejang wastrané déwa kuning, rambut kuning, sandal kuning nganti gigi déwa kuning, minab i déwa kapah sikat gigi. Saking napi rauh i déwa ri tepengan sané mangkin? Samangkana, yéning samangkana énak, arengga, arengga panyawising ulun kala mangkin. Ing ulun natan ana pawanén. Wiwitaning ulun wit saking pascima désa ring Gunung Pegat. Maka dutaning sira prasanakira dateng ing kéné. Yén kéné panyawis nak pinter niki, minab i déwa tamat kuliah nungkak. Maka utusan sira rauh i déwa né sané mangkin. Singgih Sang Brahmana, ing ulun tan ana pawanén. Ing ulun cerakania Hyang Mahadéwa lan Déwi Saciati. Awinanta ing ulun angrangsuk busana sarwa jenar. Prasama ing ulun kala mangkin, énak-énak tontonakena, tontonakena. Paranta kita dateng. Uduh déwa makejang sané mawarna jenar, saja i déwa dueg nyawis pitekén gelah. Minab i déwa sering mabalih calonarang di Bali TV. I déwa dueg mabasa Jawi. Nah, mangkin-mangkin malih manira mapitakén kapining i déwa. Nak ngudiang i déwa rauh mriki? Singgih. Ing ulun dateng nganyaksinin karya agung ngenteg linggih. Ngusaba désa, ngusaba nini, ring Pura Puseh, Pura Désa lan Pura Batu Lesung. Apa pabuatanta dateng maring karyaning ulun? Mapan i déwa wikan dueg widagda pascat dening linggih Sang Hyang Aji Sastra. Malih mangkin manira mapitakén kapining i déwa. Napi buat i déwa rauh né mriki? Ing ulun pasang tabé, pasang tabé kulun kala mangkin. Aminta sisip, aminta sisip, ing ulun ring upadana Sang Brahmana angemit karya, Sang Brahmana sida karya. Ing ulun kala mangkin sawetana ika ing ulun kapituduh dening Ira Sang Mahadéwa. Lamakaning ing ulun sida angaturaken palawija, palarambat, palagantung, lan palabungkah. Anyangkepin sadaging swaraja karya, samangkana tontonakena, tontonakena, aturan manira kala mangké. Ah, i déwa dueg mabasa Kawi, tapi misi nyaplir liu. Ah, kadiang punapa katon karyaning ulun? Uduh, uduh déwa makejang sané mawastra jenar. Mapan I Déwa wikan déning basa basita Kawi kalawaning Jawa kuno. Mangkin manira malih mapitaken kapining déwa. Napi kacingak I Déwa yadnya sané katangun puniki? Singgih Sang Brahmana, ing ulun ngrastiti karyanira, dumugi paripurna dirgahayu, luwih bagia, utamaning utama kang yasa kerti, sampurna ikang panuju, labda karya sinaning don, santi pusti wasat karma, amangguh kasukertan jagat. Nggih, majeng ring manggala, durus ngaturang suksma ring iringan Sang Hyang Mahadéwa. Om Swastiastu. Inggih, suksma atur titiang majeng ring utusan Hyang Betara Mahadéwa. Sampun sami mapangangge jenar puniki, titiang aturang suksmaning manah. Santukan sampun prasida rauh riki ring karyan titiang, ring yadnyan titiang iriki, ring Désa Adat Lumbung Gedé. Sampun mabuat sami mawastra jenar, titiang aturang suksmaning manah. Inggih, Om Santi. Oke, tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Gumine maring utara désa. Matua kebriah mabeking buana agung. Angradeg kang mega tan kening tinerangan, malipungan ikang abu. Kumayar Sang Hyang Raditya maring kedewatan. Kagiat madeleng, dumadange wong gunung sareng papat niri. Bosananta sarwa peteng maprabawa sarwa ileng. Asap wasira, wasira dateng. Uduh déwa, déwa makejang sané mawastra ireng, rauh saking pesisir kaja. Rambut I Déwané selem, kulit I Déwané selem, kayang sandal I Déwa selem. Yén inargamayang manira cara mangsi goban I Déwa. Saking napi rauh I Déwané mangkin? Singgih nawegang titiang Iratu, manira dateng saking Gunung Resyamuka Parwata. Nah, I Déwa ngemsi biasane nggih. Maka dutaning sira prasanakira dateng ing kene. Disubane Déwa prasida nyawis pitaken manira sane palet kaping pertama, mangkin manira mapitaken malih. Utusan sira rauh I Déwane ring tepengan sane mangkin. Manira utusan saking utara, kautus olih Betara Wisnu lan Betara Sri. Paranta kita dateng. Disubane Déwa nyawis duweg saja I Déwa. Nak ngudiang I Déwa rauh mriki nganti jam 4 lemah I Déwa ngalih salon. Manira dateng anyaksinin karya agung ngusaba désa lan ngusaba nini. Apa pabuatanta dateng maring karyaning hulu? Dados I Déwa nyawis misi macet-macet gigis cara di jalan tol. Napi buat I Déwa rauh mriki yén dados durus cawis pitaken manirane? Manira dateng mabuat sarwaning tamba lan jatuning wesi. muah rerudutannyane, palamentik lan palawija. Muat I Dewa buah-buahan. Muat nika. Muat I Dewa anggur. Muat. Kuda telas jinah kasalon selama karya? 100.000 nika. Mangkin manira atetanya lawan sira prasanakira. Kadiang punapa katon karyaning ulun? Risampun I Dewa muat jatuning wesi maka daging panca datu pangraja karya. Taler mabebuatan I Dewa sarwa woh-wohan pinaka tamba. Napi kasujatian panggih I Dewa yadnya sane katamun puniki? Paripurna dirgahayu, luwih bagia, utamaning utama, kang yasa kerti, sampurna ikang pinuja, labda karya sidaning don, santi pusti wasat karma. Risampun I Dewa nyawis kapining manira napi panggih kasujatian yadnya, durus manggala ngaturang paramaning suksma. Om Swastiastu. Inggih, suksma atur titiang majeng ring utusan Sang Hyang Betara Siwa sareng Betara Wisnu sareng Betara Sri. Sampun rauh riki ring karyan titiang ring Desa Adat Lumbung Gede. Tur mabuatnya sareruntutan sarwa selem lan tamba sapuniki. Mangdene ledang kraman titiang iriki ring Desa Adat Lumbung Gede sami ngamanggihin karahayuan kalaharyangan seger oger maka sami. Inggih, suksma. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, tepuk tangan sami-sami. Parama ledang adahating sueca Ida Parwataking Hyang. Anu malih umanjing maring lawaning hyang. Pada endah warna busana warna-warni pangebiar-biar tuniba maring madya hyang. Tuniba maring areping Widi. Ih, prasanak nira, saking endi pua sira dateng? Uduh dewa, dewa sane mawastra poleng makejang warna-warni goban i dewane. Wenten sane matato di dada, wenten ne makaca selem, minab bareng grug tunane tradukan ijik i dewane. Saking napi rauh i dewane sareng kutus dirine puniki? Manira dateng saking Gunung Kailasa. Maka dutaning sira prasanak ira dateng ing kene. Uduh dewa sane rauh saking Gunung Kailasa. Minab saja yukti rauh i dewa saking gunung nganti cokor i dewa belah-belah panggih titiang. Utusan sira kasujatian i dewa rauh ning mriki? Manira utusan saking Ida Betara Siwa lan Dewi Gayatri. Paranta kita dateng. Risampun i dewa rauh mriki ring Kahyangan Agung, nak ngudiang kasujatiane i dewa rauh ning mriki? Manira dateng ayaksinin karya agung ngusaba desa lan ngusaba nini. Apa babuatan tedateng maring karyaning ulun? Saja alus panyawis i dewane malarapan astiti bakti kapining manira. Malih mangkin manira mapitaken kapining Idewa. Napi buat Idewane rauh ne marahinane mangkin? Manira dateng mabuat sarwaning isining buana, pala gantung, pala bungkah, pala rambat, lan tirta amerta. Kadiang punapa katon karyaning ulun? Nah, nah, Dewa, Dewa sane mawastra poleng sampunang lali minum toya. Santukan panyawis Idewane nanjek kalawaning tidong boya wenten tios jelas. Risampun Idewa rauh muat tirta pancaka tirta pinaka pamuputing yadnya. Napi kasujatian panggih karya ngusaba desa, ngusaba ninine puniki? Paripurna dirgahayu, luwih bagia utamaning utama kang yasa kerti, sampurna ikang pinuja, labda karya sidaning don, santi pusti wasat karma. Risampun kacawis kasaksinin majeng utusan Sang Hyang Panca Dewata, durus manggala ngaturang paramaning suksma. Om Swastiastu. Inggih, suksma atur titiang majeng ring utusan Sang Hyang Betara Siwa sampun prasida rauh iriki ring yadnyan titiang ring Desa Adat Lumbung Kidul. Tur mabuat tirta, pancaka tirta anggen titiang pamuput karya puniki. Ping kalih titiang nunas geng pangampura sinareng kraman titiang makasami puniki. Dipet pradya titiang dados manggala adat iriki wenten atur titiang ten manggah ring kayun. Prilaksanan titiang ten manggah ring kayun. Titiang nunas geng pangampura sinareng sami iriki ring Desa Adat Lumbung Gedé. Titiang kalintang tambet. Ampura titiang, ping kalih titiang nunas geng pangampura. Santukan karya puniki sampun mamargi antar sida-sidaning don. Inggih, wantah sapunika atur titiang. Ampura ping banget. Tunas titiang tepuk tangan sami-sami. Mangkin sekutabuh sayaga dumun. Om Ayu Werdi Aswerdi Werdi Pradnya Suka Sriyam Dharma Sentana Wardisa Santute Sapturdaya Om I Akasa Marlawaya Bhur Buah Suah. Om Santi, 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 Om. Prupak niku amanang dumun, sampunang merecah niki, megarang mangkin niki. Kebet di gebogan niku cabut jebos, Gus. Pang aman niki. Tiing-tiing niki geser dumun keluar niki sana. Tiing-tiing oper-oper ke belakang niki pang aman. Ulam ne mantun ambil. Dua, tiga, maju. Surya, Surya. Langsung aja, langsung aja, tunas niku daging jejaruman. niki, seramba oper-oper niki ke belakang, sami. Dum, dum, sami niki, dum. Bagi-bagi niki sami, mangda sami pelih. Dados sapisan angkatné. Daging bakta ke jaba pang sami polih niki. Sané kari-kari dados bakta niki. Ke jaba masih oper-oper, oper, oper sami. Siap, siap, siap.